Ok, nyob zoo txog rau cov phooj ywg cov saib sawv daws na. Ua ntej tshaj no yom, kuv kuj thov los ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws thiab cov xub nyub thiab ho pab kuv like, kuv comment, cov comment zoo thiab comment phem thiab ntau ntau tus na, coob leej yom, tus qhuas kuj muaj, tus thuam kuj muaj. Cov video kuv tau tso los rau hauv YouTube rau peb tau kawm thiab tau saib xws li yuav yog kev lom zem pob los yog kev paub, sib pauv kev paub kev txawj tej ntawd na yom. Xws li feem ntau yog cov tej zaum ib txhia kuj sau ntawv tuaj thuam yom, hais txog peb kab li kev cai Hmoob na. Txawm tias nej thuam los kuv tsis xav li cas yom, qhov no xav tias tej zaum ntshe nej tsis nkag siab yom, nej tsis nkag siab thiab hais txog kev cai Hmoob yog dab tsi no ces nej thiaj li thuam xwb. Ua ntej yus yuav thuam ib qho dab tsi yus tsum paub qhov tseeb yom. Ua ntej yus yuav qhuas ib qho dab tsi yus tsum paub qhov zoo na yus mam li thuam thiab yus mam li qhuas yom. Ua tsaug ntau rau cov qhuas thiab cov soj qab taug lw niaj hnub saib kuv cov video na. Kuv kuj tsis khoom ua video thiab tsis khoom nrhiav kev paub kev txawj tuaj rau peb sawv daws tau kawm thiab tau saib, tsuas yog kuv nrhiav tau dab tsi los kuv yeej tso tuaj txhua txhua zaum tso tuaj rau nej sawv daws tau pom na yom. Xws li hnub no kuv los tham txog hais txog kev peb los mus saib, qhia txog ib co phooj ywg lawv kuj sau ntawv tuaj nug kuv na. Xws li lawv xav paub tias yog tsis muaj com es xav saib yus cov nqe nyiaj nce nyob hauv los xov tooj na, yuav saib li cas na. Qhov ntawd yog kuv los saib tus, muaj lub app yom, lub app ntawd mas yog lub ntawm no, nej saib lub xov tooj nyob ntawm kuv sab na yuav pom na yom. Xws li lub app, lub app no na, lub app Creator Studio lub no mas nws tsis yog lub app nim no saib nyiaj tiag tiag, yog lub app saib nyiaj xub qhaus xwb na. Dua pab mam na, dua pab mam hais tias yog tau nyiaj npaum li cas li cas no xwb. Tej zaum koj saib lub no mas nws yuav tau tsis raws li qhov lawv xa los na, tsis raws li qhov lawv xa los. Tej zaum tau ntau tej zaum tau tsawg yom, tab sis nws tsis tau li qhov lawv xa los rau koj. Ho yog koj xav paub lub tseeb thiab lub lawv tiag tiag no ces yog koj tsum mus tiv taab lub app no, lub AdSense no na. Nyob rau hauv nim no, nyob rau hauv koj lub com no mas nws yog Google AdSense no, tab sis thaum koj los mus taab, tiv taab, koj mus download hauv App Play Store no na yom, nws yog AdSense lab lab xwb na. Koj mus ntaus rau saum no qhov tshawj tshawj no hais tias Google, kuv ntaus peb saib na, Google AdSense no yom, nej pom kab no na, nej pom kuv kab kuv ntaus na, nej khiv no yom. Google AdSense no yom, tawm tuaj nws yuav muaj qhov tias Google AdSense ne yom, tab sis thaum koj tiv taab tau los mas nws yog AdSense lab lab xwb os. Xws li tam sim no kuv tiv taab tau ces nws yuav muaj qhov uninstall nyob ntawm no thiab nws yuav muaj qhov open nyob ntawm no yom. Ces tab sis mas kuv tsis open ntawm no, kuv mam li mus open nyob rau tom kuv lub app kuv twb tiv taab tau los ntawm no yom, nws ua AdSense lab lab xwb na. Ok, tshaj saud peb los mus saib nyob rau hauv AdSense no piv txwv tias yog tau nyiaj npaum li cas no na, show cov nyiaj qhov ntawd na yom. Txhua txhua lub hli vas thib 21 na, mas tus tswv YouTube no lawv yuav xa nyiaj rau thoob plaws cov neeg nyob ntiaj teb no, nyob qab ntuj no es ua YouTube na, los yog ua xaab lais dab nyob rau hauv YouTube na yom. Ok, peb los mus saib lub Google AdSense no na, lub AdSense no yom. Thaum koj nkag tau los hauv no no ces nws zoo li no xwb na, nws zoo li no tsis pom dab tsi li yom. Tab sis koj txhob mus xom caws txog cov no na, kuv ces kuv tsis xom caws txog li. Kuv tsis paub phas xas Askiv zoo thiab ces kuv tsis an txog tej no li na. Ua ntej tshaj plaws ntawd yom, koj mus rau saum ces kaum sab laug muaj peb khij nyob saum no na, saum no yom, peb khij hauv no. Ces tawm tuaj no nws yuav muaj, thaum koj nkag kiag los mus mas nws yuav muaj kom koj xaiv koj tus email, Gmail, koj tus npas ntsis YouTube ntawd. Ces koj xav tau ces koj los nkag li qhov kuv hais no, nkag saum no ces nws yuav pom koj tus npas ntsis Gmail tuaj show ntawm no na yom, email YouTube show qhov no. Ces koj mam li los rau hauv qhov no, koj los rau hauv no na, los rau qhov pog hauv qab kawg no qhov tias payment no na, koj los saib ntawm qhov payment no ces koj yuav pom na, pom tias cov nyiaj lawv tau, lawv xa lias tau ntawd thiab tsis tau cas nws show nyob rau qhov no tag nrho. Tam sim no nws qhov current balance ntawm no na yog 0 dollar na, 0 dollar. 0 dollar txhais tau tias lawv xa los lawm yom. Xws li qhov nej pom nyob qhov no nws tias most recent payment no na. hnub vas thib 21 yom, txhua txhua vas thib 21 ces lawv cais, kuv li kuv tsis paub lwm tus li saib li cas, tab sis raws li kuv saib mas yuav tsum yog vas thib 21 txhua txhua lub hli lawv yeej xa rau thoob plaws cov neeg ua YouTube, cov neeg xaab lais dai rau YouTube na yom. Lawv cais ntawm no yog 137.28 dollar na, xws li qhov nej pom ntawm tus lej no kiag xwb na. Ntawm no na yom, kuv muab xov tooj tso nej saib nej pom. Ho saum no yog 0 dollar, txhais tau tias lawv xa los lawm ces nws yuav tsum 0 dollar lawm ces nws mam li qab taab lub hli no lawm tom ntej na, vas thib 22 no rov tom ntej na yom. Ok yom. Yog thaum lawv xa no lawm no ces lawv sau ib tsab email coj los qhia yus thiab, sau tsab email coj los qhia yus tias lawv xa nyiaj rau yus lawm es kom yus mus check no na yom. Xws li kev lawv xa nyiaj ntawd nws yuav muaj ntau ntau vib thi yom, tab sis mas nyob ntawm koj tha nam seb koj siv vib thi twg. Ok. Xws li kuv mus saib nyob hauv email saib li cas yom, kuv twb muab qhib saib lawm tab sis mas peb rov qab mus saib dua tso nej saib thiaj li pom thiab paub tias yog li cas tiag na yom. Ok, peb mus saib ntawm qhov, ntawm qhov no, update no na. Update yom, nws muaj ntawm no yom, Google Payment no na. Google Payment no yog lawv xa rau kuv hnub vas thib 21 na, lawv xa email los na yom, lawv xa email los qhia. Peb mus saib nyob hauv no yom, lawv sau tias kom check your recent payment no na. Lawv xa los lawm hnub vas thib 21 nyob rau ntawm cov qhob mus qhov no kiag yom. Lawv hais tias kom yus mus check yog tias tsib hnub kev ua hauj lwm xws li vas cas txog vas xuv no yom, Monday to Friday no na. Yog tias tsis pom cov nyiaj tshwm yus tus npas xis los yog tias tej zaum koj xa raws PayPal los yog Western Union na tsis pom los txog no, yog los txog no ces koj mus nqa, tab sis mas kuv li mas kuv xa, kuv kom lawv xa raws ôn direct nkag npas xis thab nab khas kiag xwb na, ces lawv thiaj kom tias yog tsis pom los tshwm ces kom mus noog thab nab khas no. Tab sis lawv xa hnub vas thib 21 ces yog hnub vas phaj has yom, ces hnub vas xuv ntawd yog hnub vas thib 22 ces yog hnub thab nab khas lawv tsis ua hauj lwm thiab no na, ces tsis tau pom tshwm na yom. Kuv yeej muaj BCA One yom, BCA One lub app tshwm nyiaj nyob hauv xov tooj tab sis mas tsis tau pom tshwm na, ces kav tias yuav yog li ntawm vas cas nab as thiv nab mas thiaj pom tshwm na yom. Qhov no kuv los tham me hais txog kev lawv xa nyiaj YouTube rau thab nab khas na, rau thab nab khas. Yog koj xav kom lawv xa direct nkag thab nab khas xwb tsis nyuaj nyuaj kev mus thom nyiaj no ces koj muab koj tus npas xis thab nab khas kas khab rau, poj rau hauv koj qhov payment tom Google AdSense na, ces lawv yuav xa direct nkag koj tus npas xis xwb. Ok yom, kuj ntev sij hawm thiab ces txuas ntxiv no kuv ho yuav los tham txog kev cov neeg ua YouTube yom. Tam sim no lub YouTube no nws kuj kawg khwb los yog tshwm sim tau ntev xyoo lawm, tab sis mas qhov los tshwm heev los ua rau neeg saib heev tshaj plaws ces thiab coob tshaj plaws tam sim no yog xyoo 2018 2019 no na. Neeg saib heev, tus hlob tus yau tus laus tus hluas los puav leej txawj saib thiab paub kov tag nrho yom. Cov tub ntxhais kawm kuj tsis li, ho cov tub lag tub luam kuj li, cov ua liaj ua teb xwb kuj li yom. Txhua leej txhua tus leej puav leej los mus ua kam xaab lais dab nyob rau YouTube. Kev xaab lais dab nyob YouTube no nws tsis yog qhov yooj yim na, nws yog qhov nyuaj kawg nkaus li thiab. Thaum koj tsis tau ua koj xav tias nws yuav yooj yim, tab sis thaum koj los mus xyaum ua nws kuj yog qhov nyuaj, rau qhov tias lawv txoj cai no nws nruj heev na yom. Koj nyiag lwm tus li video coj mus tso los kuj tsis tau na yom. Txhua yam yuav tsum yog koj tsim los ntawm koj tus kheej, thiab yuav tsum yog koj pom koj thaij los ntawm koj lub koob thaij, koj lub xov tooj koj thaij kiag, raug raws kev tso cai los ntawm lawv tus tswv thiab no. Yog tias lawv tsis tso cai no ces koj ua tej yam txhaum cai. Yog lawv tsis foob ces kuj tsis luaj twg, yog lawv foob ces YouTube kuj, lawv tsis pub yus tso koj qhov video rau hauv YouTube thiab no na. Yam uas nws nyaij no ces nws xws li yuav muaj tias uas nim no, yog tias koj yog ib tug tub txawj, koj txawj ub txawj no no ces koj tsim koj cov qhov muv ntawd coj mus tso neeg saib xwb. Ho yog tias koj tsis txawj no ces koj tsum mus nrhiav thaij video nkaus coj tso neeg saib no na. Dhau ntawd yom, tam sim no xws li kev hais kwv txhiaj los yog zaj tshoob tsis xaiv rau ib puas tsav yam, thiab kev ua nam ua leeb xab yom. Tam sim no mas peb cov feem ntau no yog peb ua cov tiag tiag xwb no ces neeg tsis tshua nyiam saib os, cov khoom theb na. Yog tias ua nam leeb xab, tas lus thiab hais dab neeg thiab, tej zaum kuj yog dag xwb, tej zaum kuj yog tiag kuj tsis paub yom, lawv thiaj tias dag neeg no yog dab neeg no na. Teej pes liab coj los hais na yom, hais kom muaj qib muaj quas, muaj pom muaj ntsis na, muaj chaw txawb chaw rau, muaj chaw pib muaj chaw xaus na. Ces neeg nyiam mloog thiab nyiam saib hais txog kev hais sab sij huam na. Qhov no mas kuj tsis yog yuav hais thuam rau cov ua nees los yog cov ua movie thiab cov hais dab neeg na. Qhov no yog yeej muaj tseeb, xws li yog koj hais dab neeg los yog koj ua nees leeb xab xwb no ces neeg nyiam saib dua na, tab lus rog thiab dag ib txhia thiab no mas yog neeg xav saib os. Vim tias yog cov no no ces cov laus cov hluas, cov me nyuam yaus los luag nyiam saib tag nrho na. Ho yog peb ua cov tiag tiag xwb no ces tus neeg tseem ceeb thiaj saib xwb, tus neeg tseem ceeb thiaj kawm xwb na, tus thoob tsib tau nrog luag thiaj los kawm. Khoom hub na, yam no yog khoom hub kawm tau siv tau rau koj lub neej yom. Mas yog ib tug neeg tseem ceeb, neeg paub tab thiaj li kawm. Yog tias yam dag tso dag tso luag lom zem xwb no ces lawv tsis xoom cai qhov tias saib tas muaj khoom hub los tsis muaj li, lawv saib raws kev lom zem xwb ces tus hluas tus laus los saib tag nrho tib yam nkaus na yom no.